Okay, viewers, stop. Okay. Tuáñra Rohingya ólor niyom erimma de né? Maincóre dine rajniti goró de yían tuáñrar feca de né? Mamu, onoré ekkán aññí hotá hoói, guccá tuccá noóiyo no bazi. Añára e hasín mar feçottú foijjóloti nógoríyo bazi. Aziya zibonor fottóm onoré eçé has goittá aiccí de. Kiyólla bóli hoilé, cúdu foristitir cíkaror harone. Erimma zaga cómbottí, dón dulot iíno añárattí accíl. Aziya Bormár Mog zalemor harone añárattí cúdu Bangladecór mazé foranná basaibólla bóli hoó afoijjé de. Aziya zodi onorár Bangladecór mazé añáráre zaga noditán, etódine añárár maa bóin ólor áddhi oddó meçi hái felaitó. Yíanolla bóli hoiyéne añára Ruáingar fokkóttun Bangladecóre házar házar sálam. Kiyólla bóli hoilé Bangladecé añárár maa bóin ókkolór ijjot rokká goijjé ebong lak lak Ruáinga ókkolór foran basaiyé. Yíanolla bóli hoói házar cúkuriya. Mamu, onoráre zehón añára has hom gozzí bóli hoón, toi añáráre ek dinor beton nodiyón né, ek madanor beton don. Aiccá uçá, aññí nahár man mone goijjós néki? Aññí tuáñráre eilla hostor thiañ mari háitam? Aññí tuáñráre óde óde fura dinor beton diyum. Aññí erimma goittó sailé házar házar Rohingya ólor thiañ mari hái faittám. Haron kiyá? Añáre eçé házar házar Rohingya óle has goré. Ítarattú fusár goríbi de, aññí Belal zomidar gó horimma de. Mamu, añára ó bazi ekkale cílfofotir fuain asílam. Bormár Mog zalemor harone aziya añárar e hálot óiye de. Aiccá báina, aññí ekkán hotá hoói. Tuáñrar e hálot óiye de ekkán haron asé. Haron kiyólla bóli hoilé, tuáñra Rohingya Rohingya mil nái. Noóile saá na, Rohingyare Rohingya mari féler, Rohingyare Rohingya ofohoron gorér. Aiccá, tuáñrar bútore zodi beggún thíkthák íti, tuáñrar e hálot noóito. Ar zodi tuáñrar dec tuáñrattú loito mone hoó, ar tuáñra Rohingya beggúnottú ek ói zagói foribó. Ek óiyene beggúnottú Arkan loibollá zuddó gorá foribó. Noóile zodi tuáñra beggún kemfot boói tákos, honódin dec loit nofaríbi. Tuáñrattú zodi dec loito mone hoó, rokto diyéne cóhid ówa foribó. Mamu, Bangladecót aiccí de aijja 8 bosór óigiyoi. Ei 8 bosóror bútore eilla ekkán bála foramorcó honikká nóde. Aziya zibonor fottóm one diyóm de mamu.